pure pese e lofa mai pea o ia te oe mau ia mai tatou uma a tupu fo i le nei alofa a nusa fo i se alofa ina a tele ioe e te tau fo i la ia te oe mau e te tau fo ia i tatou ia ona o tatou fa fo i le alofa i le ua sili lona alofa tele mai mo i tatou o le atua o le Iesu Keriso o le ri i man faola ioe o ia o le faitutoa o ia o le leo sili o ia ioe o a'u e fitu e pe ona talanoa mai ai o a'u e fitu le tusi a le evangalia a Ioane Iesu o le leo mamoe o le leo mamoe le lei ioe ua faia i tatou ma i latou e whaatuatua ia te ia e ao ona o tatou sa ili i lea leo mamoe sili wana leo i tatou i lo fafo ma lo fale ia e pei ona iai ia so uma lava o so ifua ma so wola pe na iai ia se aso ua sua tutu i whaasolo atua i le tai ua le mawhai ona maui atu e iai ia se aso ua la whaasolo atua ai ua le ai se pōngisa pe iai e fo i se aso ua e maleifua mai ma o wala i le tai au ua whaapea o na le oso mai o le la. O whaelonga ia o le atua ua lofa tele mai. Nā luifo i le larulangi e ala ia Iesu Keriso. O ia o le leo mamoe sili. O ia o le leo mamoe. Na ia ta pena ina se wha o la tanga mo o e mao. O le ala leo le tatou por kalame. I le lua i tūla a o le i tapena ina le tatou sauringa tele, tatou porkalame o taua o le Vivi'i atu i le atua i Pese ma Vivi'inga. Tatou te tau fai Vivi'i ai ma o tatou tau fai Pese i ona Vivi'inga a wā o ia o le leo mamoe.
ai lene ia sa o lo soifua ma so uola ia o ngā ia na whiau. Lea le mea e te ngalue ai o fea le vaenga o le larolangi ma le soifua ma le ola o le mea o lo mo o mia. Lo tatou wha malolosi ma o tatou wha maoni iso se mea o tatou ngā rurue ai. O le ave o lo soifua ma lo uola. E le na o tutonu o le malu o le atua e whaatino inai. Ai so se mea o lungo le awala tele, o lungo le sami, o le ea o fea lava le mea whaongaina i ailo soifua ma lo uola. Pei mai ipore pese. O le mea tāua, o le ave ma le loto atua. O le tātou wha maoni, ia whaia o tō tiute, mani o tātou tofi, ia o lo tātou wola lava lea, ua vatu ia te ia. E mana ia vi ingo le tua o lo whapea mai. Tātou wō i le whale o le li. E le aia se isi mea, o le whale o Jehova, tātou te mafuta i ai, tātou te Vivi'i ai ia nā fionga, ia na pese, tātou te whaalongolongo ai ia nā fionga, i lana au whai ngā luenga totofi, tātou te mafuta ai whanau a le atua. E mai upore pese, tātou te o i le whale o Jehova. Tatou saili, o fea o iai le mauta o tatou tama, o lo o ia te oe maa. Tatou te fiu lava, tatou te o le wharesa, ai a whai ele o ia te oe maa u le mauta sili, o lo o fio ai lo tatou matai. Whainga tā fo i on tatou maua le ori lea o lo tau whai mai ai le pese. Tā ua, Vivi'i o le atua. Whai mairi e mori mau fo ia le kāresia mamona ia. I lana fo i ana Vivi'i
mana pesenga, e tasi ale mea tātou te anga iai nā o le atua, e tātou te vivi'i, e maave iai o na viinga. O te lea whatunga i le ola nei, o toi nofo are tangata, ma toi vivi'i ia e ala i ana whatu whatunga, vivi'i o tātou, ia e langa o le soifuanga o le tātou te ola ai, a o le sili o ia mea uma, tātou te ave le viinga i le atua, e a fua i lea, i o tātou tatalo, tātou tuli vai i le atua, o a mea tātou te mana na oai. Ai me whaale tonu le tatalo a tātou, a whaavasenga le whaafetai, i le umia, a whaavasenga, le whaatoesenga, i le umila. Ai a whaavasenga la mea tātou te mana na oai. Toi titia umale aso o lau i le atua, mea tātou te mana na oai, ia fua ia tātou tarosanga. Pēna whai se tātou tatalo. Pēna e tatalo ea na tae au, ina uala e. Pēna o tatalo ea ai o te lita oto i fo i le po. Pēna whai asau tatalo Fa o Keriso na evala Aumaia fo ia pui mai ua mana le tatalo liliu ai po ia
Ioe, ia. O le whatunga po pesenga na ia mai le karesia mamona. Ioe, Tatua, le soifua tatalo. A whai e te le ofia I lea to I ngā o langa I le teminei. O lau mōri mau I a te oe. O a ufo I le istangata. Tā le fia I lea paenga o le ola. Pita iane. Pa ua leo lo tātou surifa inga Samoa. I mea tātou te mawhatia ai. I mea e o mai ei taimi whainga tā ma puapua ngā o le ola. Tātou te le maua lava I se uo. Tātou te le maua I o tātou ainga. So se mea e tau mwhaide tangata e suru iai. E le mwhai ono tātou maua. Se I vangana. Tātou tala noa I le atua. E ala I le tatalo. E le ngata fo I la I o tātou tala noa I le atua le tatalo. Tātou whaatanga ina fo I le atua e tala noa mai ia I tātou. Whapewhea ona tala noa mai le atua ia te oe mau. Pe au tātou whaitau ia nā fionga. Tātou te tala noa ia te ia I le tatalo. E tala noa mai le atua ia te oe mau. I lana tatalo. I lana tusipa ia nā fionga. Wa lofa tere mai Iesu. Na te le tua ina, na te le tuulafo ina ai oe mau. I lo wala I le tae au. Ma le ta oto I fo le po. Wa lofa tere mai Iesu.
o siufonga matango fie o le foi pese la utalavo ale mapusanga youth choir ia le fakasa Christ Church i New Zealand wa lofa tele mai Iesu o le ale mea tatou e fai ina wa lofa tele mai Iesu ioe e le tatau ia i tatou o na tarituari maina le alofa ma le anga le lei i le soifua i lo soifua ma so uola e fa pefea o no tatou fa tino ina ioe le alofa ua fua tele mai ioe tatou tele tutu ma vala au atu i le langi a mea ua matou wa lofa tele atu a o mea tatou te whaia i le ola nei e wha ailoa ai lo tatou wa lofa i a Iesu nea isi o tatou e mawhai o na alo ese mawhai ngata ma mea leanga o le ola nei tatou te ui i whai ngata ma mea leanga i le whai ngofie le soifuanga ai ina ua mwhai o no tatou tu ese mea leanga ma mea whaare tonu le soifua ma le ola o le tangata o na ma tangofie lea mo tatou loa ai le Iesu wa lofa tele mai a o tatou loa le Iesu wa lofa tele mai pa wa le mea tatou te whaia o le tatou te talo whaafitai o le tatou langi o le pese fo sa uni atu le pese fo wa ia whaatupu pea le ola o le aso fo ina ua mawai le aso tuai o le tausanga fo ina ua mawai le tausanga tuai sa unia le pese fo Ia,
E manatu o lea ua tātou wanga i mai i si ui o le tātou por kalame e pei ona whaelo atu. O lea o tātou wanga i mai i le vaenga muli muli o le tātou por kalame ia ona o lea ua tapena le tātou saumi ngā lotu tele ia e pei ona whaelo atu. O le tulae lua, le afo le lua, ia e whamaru lua tu fo i sui o le tātou e kāresia o mawhai ona whaafonga mai. Ia ua le mawhai ona toe tu ina mai tat ia ona e lo ineri tatu IT o lo vocation IT ia ele io o iai le manino o au i lungo le vaenga lea ia ona la fu lea ua whapea tatu por kalami e tatonu o lo tu mafuta mai i le tatu tapo inga masani ia o le tulae lua i le afo le lua i le au nei ia e amatatua le tatu a tapo inga tele e pio na masani e Iesu sa te tasi a o tatu por kalame lava ia wata ua o le Vivi'i atu i le Atua i Pese ma viinga ia e luma mai a o le amataina ia le tatu whainga lotu ia o na o whapea Samoa ia manatu o lea o le tatu whaiwina tatu por kalame Vivi'i atu i le Atua i Pese ma viinga i le nei i tula ia ona se i tapena ia no fonga nei ia mo le whainga lotu ia o le asoso o mai ia o upua le tatu watunu yo e le aise mea yo e lava le whaai unga o mea uma yo le la o tatu to e tanu mai i le to e minute ma to e tula o tatu por kalame ia tonu sa mo sa whamariina ro finangalo i inga o le Atua yo e pe ono tatu pese ina whatasi ma tātou ave ai le vi inga o le Atua. O a mea tātou te whaia. E a o ina umo se mea le lei wa e ta pena ina ia po so mātou fui tamu whai te taua ina o tātou whapea i fo. E tātou o auna lea o ngā. O auna lea o ngā lava i tātou. Ia ma tātou whapea atu. Tu mau mai oe le Atua. E Manuia ai mea mātou te whaia. Ia tū mau mai. Ia tu mau mai lava o e lo mātou matai sisiri ese. Au mātou wanga atu i le mātou tāpua inga tele peo na masani e Iesu sa te tasi. Manatu fo i ua mai lo aso sapa ia. Fea ngai manisi maenga o le larolangi e pei o na nopia iai o mātou tangata. Manatu ua mai fo i ni luluina o ua fionga pa ia inisi o fata faitaulanga. Ai mori nei la vai tula ia ua whamai aina ra mātou por kalame ia o le nei urua ia sa tātou to e watu ro mātou soif ro mātou ola pe a tusa malo finangalo i le aso sa o mua mori nei la vai tula le ia mātou te tatalo ia tū mau mai oe a o mātou tapena tu monisi o ngā ruenga o le nei aso ono o Iesu ro mātou li i maro mātou whaola o ole mwala awai. Amen.